Kita sering mendengar mitos bahwa petir tidak akan menyambar 2 kali di tempat yang sama. Faktanya, salah besar. Petir justru sangat mungkin bahkan sering menyambar lokasi yang sama berulang kali. Terutama jika tempat itu tinggi dan konduktif. Contohnya, Menara Eiffel di Paris disambar petir rata-rata 10 kali per tahun. Hal ini terjadi karena petir mencari jalur tercepat ke tanah ketika ada bangunan tinggi menjadi sasaran empuk. Tidak hanya gedung, pohon tinggi, tiang listrik, bahkan manusia yang berada di tempat terbuka bisa disambar lebih dari sekali. Bahkan Empire State Building pernah disambar petir lebih dari 20 kali dalam satu badai. Jadi jangan pernah merasa aman hanya karena petir sudah menyambar suatu tempat. Justru tempat itu bisa jadi target utama berikutnya. Kesimpulannya, petir tidak hanya bisa menyambar di tempat yang sama, tapi memang sering menyambar tempat yang sama 2 kali atau lebih. Menarik bukan? Ikuti terus channel Faktanya 32 dan jangan lupa like, komen, dan subscribe.